sitingayerekeze sitingachite. Olo atatimangirira ku galimoto nkumati kwekweza, olo atanena kuti tisamuke bola kumapita, ngakhale pataoneka malaulo pansi kusisa mpweya ife sitingasunthike. Talumana khutu kuno voti ndi adadi. Winanso abola kukhala mfolena, kutenganso boma bola kuligulitsa dziko litigawanepo aliyense ajame yake. Kumpoto pakati kumwera yathu ndi Blue Alliance basi. Tafwenthera kwakwana EPM tiwomboleni, ukapolo tagwira monse profesa titengeni. Bola kuiguputo kunali anyezi ndi mwavembe koma kuno kulibe chilipo. Naye mlonda waku Kenani anaweruka kutopa nkudikira Malawi sitikufika. Chipululu tadusa ife olomana limodzi osalinunkhako. Ankati katatu tisadya ankatanthauza tambala wakuda. Mimba ndi nsana zidapanga ukwati ngakhale matumbo adawaphinya ankhwiziwa. Azibambo tikuyenda ngati nzeru tilibe. 4,000 nkanthu lero ali ku 180. Soya pisesi lero wasanduka nyama siti kumufikira. Kusamba ndi mbiri amakezana wasalawo ndi ubatizo kuli kupanda sopo. Ndalama nthumba zidathawa mukungogwa mchenga. Mabizinesi tinadya pano tinakhalira manja. Forex ikapezeka ikumakhala transport yokakwerera njinga kumangalande. Lamba adadi mudamangira kwa chaucha. Adamvula Malawi lero wasanduka yo. 1 million jobs ankanena ichakani ankati 1 million malova. Zitukuko mudasiya zija zidasanduka project zokhutisira mimba zawo. Bwerani mpulumuse EPM, tivuleni muthopelo zamali. Tiponyereni chingweto loke sija ilo chipululu cha umphawi njala lova zatinunkha mmutu Malawi lero sakukomanso. Mkaka ndi uchi uja upyontha okha, kugwesa ndege ndi kukhapa anthu ndizo ntchito zawo. Msogoleri wa nzeru ngalimbikise tiziberekana zoona kulephera kudyesa mwana mmodzi atatu chakudya chawo kachiba kuti. Musatitenge ngati zisilo Malawi ife muzitipasa ulemu. Adadi musadande voti yanu mwatenga. Blue Alliance mtima mmalo chongolero ndi chanu. Tatopa ndi kudya zinthu za ntchire sife nyama. Anzanga nonse Malawi cherani khutu. Mkachipindamo tsiku limukakumbukire izi. Miyoyo kuchikangawa, Zikwanje town, kumenyedwa kumbowe, kudula kwa zinthu kakumbukeni nsima tilibe. Kasankheni mwanzeru adadi abwerenso. Kalingalireni bwino EPM atitenge waku Kenani awagwanayo. Pempherani, mukapemphera salani kudya, awo asayinyanthe yathu voti. Tavutika ife tazigwira taona nyekwe. EPM voti yathu. EPM is the answer. Blue mpulumusi. Chipululu chachikangawa ife toto. Ndipo sitingachite.